na, wẹ ọkpa ọse yin mwẹ, iran wa sẹ ẹvbo ebo dẹ, emwi iran wa na ẹvbo ebo banbanna nian. Vbene ọtẹn mwẹ ne ọ ya tie mwẹ wẹ, iran rrie Ẹdo, iran mu a die Kobe, wẹ ladian nẹ, iran ya tie ruẹ. Ọni mẹ ya sẹ ruẹ. Ọni mẹ ya sẹ ruẹ. Mẹ na sẹ evba, wẹ sẹ evba nẹ. Eyi. Asudọ. Ẹvbo ya ma vbe ikhuo ebo ni. Ya bu gbe odọ, ya mu sẹ. Agbọn ni ya wẹ wẹ. Sokpan, ẹ tama ọkpa vbe iguẹlẹ kevbe ne. Ya, mẹ wẹ ghi mẹ wẹ nọ gua vberriọ ni. Mẹ te gbe vberriọ ni. Iran wi mẹ vbe tama wẹ. I wo rhie do, I wa ya do gi. Okay. Ẹhẹn na, I wa ya do gi ni. Uwẹ vbe ogie avbe ọka ni nọ kaka ni. Avbe sẹ ya fi na ya gbọ fi. The good one go. Tohan. Ẹ te. Oye. Ofinbo. Ẹ te sixty go ni sẹ, wo gbe wo dẹ. Wo na wo, Tohan. Tohan kọ. Wa di. U bẹghe emwi ne I tama wẹ. U bẹghe emwi ne I tama wẹ, igho okhuo na ma mu egbe nuẹn. Yakpa. Tohan. Rhunmwuda Osaivbi, ọ zẹ mẹ a gu ẹguan ẹvbo na, u wẹ zẹ imẹ re. Osaivbi ni mẹ jamita. Vbene ma vbe agbegbe ọfitọ so na. Osaivbi ẹ ti gbe ọfitọ. Ọ ti gbe ọfitọ. Ọ nọ ye mita mita ni. Iye, Tohan. Ọma. Ẹ dẹ gbe okhuo, mẹ ghi vbe rre evba ni. Ọ gbe yakpa. Ni ke yan wẹ vbe na wo la wo. Ne u kue yọ mwẹ, ne ima gba rrọọ, ma vbe gba khian, I do ye wẹ na mwẹ, u ma kue. Na rhunmwuda Osaivbi ne mita mita. Ne ọ hẹn gie ghi ma o, ọma, ghẹ, bẹghe ẹkpo ni mu na, Ẹdo rrie na. U rrie Ẹdo? Ekpa. U rrie Ẹdo? Ẹdo rrie na, mẹ vbe ma mu ẹkpo mwẹ nẹ. Ẹ ma ta mẹ. Ogun gbuẹ. Ẹ te bọ nẹ nian a. Owẹ wa mu mwẹ, Enosa, owẹ wa mu mwẹ. Ghẹ, Tohan. Wẹ ni ke gu ẹguan kẹrẹ, I ka tama wẹ, iwẹ mwẹ, wẹ na wẹ, wẹ ni ma gba, wẹ na ghọdọ mwẹ. I do ri wẹ, zẹ vba mwẹ. U ma kue, na wa hi oyan mwẹ, vbe nian. Enosa, Enosa, Enosa. Eke ne u rre, ọ rre, ọ rre. Ya tama ẹ, ẹvbo ebo rrie na. Ọtẹn mwẹ ne ọ diọn, ọ. U te vbe igue na khian gha ye khian. Ọtẹn ne ọ diọn. Ahian nu a bu iran, nu ya kpẹ kevbe lele ya khian. Gakpa. Ọmọ na khian di na rrie ko ọkhẹ mwẹ ne vbe do, enian bu a khian na. Ẹvbo ebo miẹn na. Areva. Arigwe. Ale, ale ni iran. De tu kue mẹ sin, vbene khian kpa ne mu ẹre lele egbe ma gba khian. Areva nian. Areva. Ya lele Osaivbi. Osaivbi, u gbugbo ye. Osaivbi, ẹ ti gbọ fiotọ. Ẹ ma gbọ fiotọ, Osaivbi, ẹ ti kie ẹguẹ. A lele Osaivbi khian. Vbọ sunu? Egbe sẹ ọmọ mwẹ ya gha vbe evba. A yo dọ, a yo dọ. Imẹ rhọkpa wẹ, mẹ kere ni, mẹ kere kere. Orhu yẹn wẹ khin vbe ẹvbo na. Ma dagbe, emọ ma ni a rrie wẹ gie, ọ tota gie. Ikpẹdẹ. Ikpẹdẹ. Ẹ, dobọ khian ni. Osa zẹ ne ọ ma hia, o, uwa sota, ẹ i mwẹ ma mwẹ, I ghi viẹ, I miẹn mwẹ agbọn vbe mwẹ, I ghi viẹ, ẹ i mwẹ ma mwẹ o, I ghi viẹ, I miẹn mwẹ agbọn mwẹ, I ghi viẹ. Ọmọ wa tama mẹ na wa kpọ adi kaka. Imẹ wa vbe ye. Wa viẹ ya le, ya wa viẹ. Kọ. Kọ. Te wa ta na wẹ wu mwẹ ra mwẹ ye. Hey. Na. Ọdingbe. Ije. Hey. Ẹ ọmọ. Ẹ ghi ru. Wọ́n, Osanobua rhie wẹ rre. Ẹ ghi viẹ. Ẹ ghi viẹ, ne u da wẹ. Osanobua rhie wẹ gie mẹ. Ọ miẹn ibiẹka ni rre owa ni, wa wẹ ne uwa ya deba ẹn. Mẹ, Eo, wẹ sẹ, wẹ sẹ ye. Gbagbe, wẹ sẹ, wẹ sẹ, gbagbe, gbagbe, gbagbe ne ota. Ah, gbagbe ne ota. Wẹ kpọnmwẹ ima ba. Ẹ, vbene uwa miẹn ima eva na ma wẹ sẹ egbe. Kakabọ. Gẹ, ovbi iye. Ne ẹse a na gbe ima vbe uwu ya gbe ne ima ru na. Iye o, ọ gbe ne ẹse. Wẹ dẹdẹ ru iyo. Wọn, rhie evbare nian. Ẹ, mẹ rhie evbare. Ọ ma kpaegbe, kpaegbe ne u ya deba iran ne u rhie evbare. Kpaegbe. Kpaegbe kọ. Ya rhie evbare. O, ọmọ ye o, ghe gbe. Ye bọlọzọ. Iye. Hey, mẹ fẹ nẹ. Hey, mẹ fẹ nẹ. Wa rhie ne imẹ nẹ. Ọmọ ne wa kọlọ mwẹ ban, mẹ wa rhie nẹ. Ẹmwẹ wẹ ta na wẹ zua. Ẹ wẹ kue gba. Who is who? Ọmọ ni wa miẹn, wa ye wa nọ ite obọ, ni rhie nuẹn. Ọmọ, nene ẹbọ nọ fiọn nọ, a nọ fiọn yọ, ọtọtọ amwẹ. Mẹ te mwẹ guess o, I wa mwẹ guess wa. Ẹ ma rẹn. Avbe duplicate ni nẹ ma ni, avbe dede ni. U ma miẹn ọmọ zọ ẹ. Irẹn gbe kun sotọ. Ẹ ya tie ma ni, e boy mwẹ ni. Iye. Wẹ wa like a fresh one. Rhunmwuda ọ khiẹn, ọ gha de yọ. Ọnana. Guy. Iye. Ah. Sẹ mẹ wa trust wẹ. Wẹ ma, iya, mọ guan, mọ guan. Ẹ like wẹ gbe. Guy, igho vbe sa. Vbene wẹ ya rhie wẹ lẹga desẹ, ẹ na khin na, owa mwẹ na khin na, ma bẹghe. Ọghomwẹ nọ, mẹ ọ wa yan ẹn. I vbe vẹ 100 by 100 vbe obọ ne ọ kẹ vbe odọ ni, obọ ẹvbo ukpo nini. 100 by 100 vbe obọ ne ọ kẹ vbe odọ ni. Uwẹ vbe odọ. Ah, ah, obọ erha ọmwa ni, ọ wa gẹ gbe la ọre, 100 by 100 vbọ. Sister, wa mu sẹ. Ah, ah. Wẹ sẹ ni ẹghẹ, ekherhe na khin, imẹ da suẹn. Owa na, egbe ọvbokhan ya bọ. Iran wẹ ọgbọdọ ẹre nẹ, ọ ghi otọ ẹre kan ghi ye nẹ. I ma ho na do gie. Ẹ na ko ye obọ mwẹ gba za na ne egbe mwẹ, obẹghe. So, mẹ ya fẹfẹ ne wa tama wẹ. Wa wẹ wa kakabọ wa to mwẹ. Rhunmwuda wẹ, mẹ ma like ne ọ ma susẹ. A ne erhunmwu na susẹ vbe agbọn na. Irri oya, ọ ma ke ne ovbi ọmwa, my dear. Ẹ worry. Ẹ worry, wọn. Wẹ, sister. Ya ya kodẹ kodẹ, ne I ya ru iyobọ nuẹn. Ya zunu gẹ egbe sẹ vbe akpọnmwẹ, wẹ sẹ. Ẹo, kpaegbe, my dear, kpaegbe. Osanobua khian kpọnmwẹ. This is just the beginning. A i da mu emwi ya rẹn. Ọ wa na nu wẹ ghẹ na. Sẹrre nọ, mẹ ye dee, I de vbe odẹ, my dear, ẹ worry. Emwi hia ne ọ ghi lọghọ ruẹ vbe agbọn na. Ya ya, ya ya. Sister. Oh, you're my dear. Ọ sunu na sọ, ọmọ na gu mwẹ miẹn. Wẹ ne wa ru nyagha, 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 vbe emọ na fan vbe eghan. Madam, ẹ iyobọ nọ. Ọ sunu. Okpia ma na do call ima, ọ i call mwẹ, I na mu phone, I mu phone, mẹ na ghi mọ gualọ. Ọ na wẹ ẹmwẹ yẹn gualọ, ọ wẹ iyobọ yẹn gualọ. Okay, mẹ na wẹ, okay, iyobọ, okpia na wẹ iran miẹn ruẹ, unu bu iran dee. Eba wẹ irẹn yo. Ẹmwẹ na wẹ, ọ sẹ owo na mu yo. Ọ wẹ ẹ gbe iwinna na, ẹ do ru vbe do, ẹ na wẹ. Wa ya, ẹ mọ khian tama, mọ tọ khian tama, ọ na wa suẹn aro vbe mwẹ. Ẹmwata. Ero ya sunu, madam. Iyobọ, emwi ne ọ tama mwẹ na, ẹmwata nọ. Ẹ gbe mẹ nọ, ẹ nọ gbe na ye wẹ wa. Emwi ne ọ tama mwẹ, ẹmwata nọ. Madam, ma like iwinna na. Uwẹ ma like iwinna na, u mẹ vbe a? Iran mu uwẹ rria. Iran mu uwẹ rria. Igho ni ya zẹ ni pay ni igho owa na. Wa rhie mẹ a? Igho ni ya koko gua owa na, wa rhie mẹ a? Akọsa fẹ yan wẹ, uwẹ mẹ mẹ a? U ma like iwinna na, iwinna na ya rrie vbe, iwinna ya dẹnu ukpọn nuẹ. Ukpọn nu jọ na, ẹ u sa ke village rria. Ẹdẹ ni miẹn wẹ, ukpọn na zua. A si wẹ wẹ ladian, ọ ma gu mwẹ viẹ. Ẹ la wo, u mu egbe ne ọ ya winna na, ọ ma mu egbe. Akwa, ọ ni gho ni pay owa na. Uwẹ ni wẹ ya rre ọna na, wẹ gbe mwẹ. Wa ghi na, wa ghi se ne mama ri late. I wa ri obọ ne uwa. I na ta, i ku papa ọmọ, ọmọ mu egbe. Ẹ i fi okun wọ si kalọ, ka mọ, wa kun ni mwẹ. U mu egbe, ọ ma mu egbe. A wẹ, ọ ya kpa dan mwẹ rre. Kpa dan mwẹ rre. Wa, wa kpa, vanish emwa na rre. Ọ ya kpa ma ni obọ na. Iran do sẹ ka nene mwẹ. U ma nu winna iwinna na. I tell you wa kọki, mẹ nọ ya nu de kian, ni do yi kọkọ kukua. Ẹ mọ kukua. I mẹ kẹ wa, mẹ kukua, mẹ kukua. Wa o wa. Isa, mẹ na khuẹ mọ yi. Ọmọ wia vbe rhie obọ ne uwa. Wa bọ mua. Zaza gha na wa ya gbe. So, let me talk about a guest house in Mena. Vbene emwa na wa sẹ na, emwa na i na khuan igho, ne I ya gbe owa mwẹ ne mose mose ni. Ne u gha khama mwẹ ẹdẹrẹ wẹ I wa ye ya. Eh? Bẹghe, avbe ikpia ni rre, u ye obọ rra iran egbe. U gie ra, gie ra ọnii. U gie da iran wẹ. Ye mwẹ gha mwẹ. U gie ra, wẹ brother wa khian dẹ. Ne ọ miẹn ke na gu wẹ dẹ emwi nọ. Wẹ tu khian kue, ọ ye na miẹn tu give a green light. I ma wẹ ne u kue ne iran. Eh? Wa wẹ kọ na bẹtin ne iran. Iran gbe ọkọ ya mẹ. Wẹ, you are on your own. Mẹ rhie vbe tọn, I gu ẹmwẹ obọ vbọ. I ma wẹ, ku igho mẹ khare, I ma wẹ ne u kue ne ikpia ni rre. Wẹ mẹ ni ta na. Ọma, ya gu mwẹ kpọkpan ni. Zẹgiẹ khama Vero, wẹ ne ọ wẹ zaizai. Ọ lele ẹre ni zaizai. Mummy, emwi ne ọ ya vbe a sẹ emwa na vbe akota na, ẹre na khin. Emwa dan na, I ma yo ni werriegbe winna lele. Vbọ ghi zẹ? Rhunmwuda, ẹghẹ ne I na winna lele wẹ, irẹn emwi ne u gha rhie mẹ. Sẹ vbe wẹ vbe emwi ne I vbe ye nene igho vbe ya ru. Ne I ke suẹn lele emwa dan na, I wa ru ukpo, morning till night, igho ne iran rhie rre. Emwi kherhe, ọ rhie mẹ vbọ, sẹ mẹ ya ru emwi rhọkpa. U wa miẹn ọẹn na. Joy, u wẹ zuọ, u mwẹ mwẹ, mẹ wẹ wa feel like ọgbe na. Ọ ghi vbe Joy o. Ẹ tie ẹbọ mẹ. Hey. Sira imẹ. Wa ghe. Ọ na wọ sẹ ẹbọ vbene u miẹn. Ẹ dẹ gbe danmwẹ. Ẹ, ọtẹn mwẹ, ẹ wa ye na. I te wi a dẹ, I ghi dẹ. Ẹ, wa mẹ ne wa mẹ Joy na. Mẹ ye ti dẹ, ọ kẹkẹ. Ọ rhia, ọ wa rhia, wa mẹ Joy na. Ẹsẹ ye ti dẹ. Yo ni wa rhie igho mẹ, I te wi a kun, I ghi kun. Ẹ gbọmọ ba ẹre. Ẹ gbọmọ ba ẹre, ye ti. Igho wẹ, imẹ mwẹ wẹ wa. Hey. Igho wẹ de mwẹ a. Ma understand. A gha vbe duẹ ki ne egbe, a vbe tama na refund igho a. Okay. Ugbẹ guan a tu nẹ. Ayan vbe dọ tinu, ọ tinu ladian mu uwẹ na. Ẹ vbe wẹ ta na. Ni refund igho. Ghe Joy sẹsẹ mwẹ ẹse. Ẹ to ye ẹre ọ na dọe. Ẹ to wu zua, ọ na dọe salẹ bẹbẹ nọ. Vbe imẹ khian Joy ne uwẹ rhie Joy gha ya. Ẹ de Joy ye sọwọ sọwọ ye mose mose. Ugbe zaba ku nẹ nian ghẹ na. Ẹ Joy ghi ma nian. Ghẹ wọn ọghẹ ya, ẹ wọn ọghẹ mudia. Ẹ na ya dele nẹ. Ọ na mu gu mwẹ. Mama ghẹ. Mi ghẹ. I wa vbe gẹ akpa. Ne ọ bu mwẹ a di ukpo vbe nodẹ, igani, ọ tush, erriọ ya gallant. Igho ghẹ, ọ lẹ vbe na ghẹ zẹ. Ma ghi suẹn owa nẹ, mama. Sọmọ kpa ghi nọ sunu. I ghi kie wẹ mwẹ. I ghi kie wẹ mwẹ. Wa na gha ye. Ọ na wẹ irẹn ma ghi gualọ. I gha rre ẹwẹ vbe otọ, mummy, I gha rre ẹwẹ vbe otọ, mummy, ọ i wẹ brother. Ọ wẹ wa ta ni, ọ wẹ wa ta ni. Yẹ, I te wi a o. I ghi ru, igho mẹ u khian rhie mẹ. Ẹ nọ gbe wẹ khian. Igho nọ mu khian rhie mẹ. Ẹ nọ wẹ la business na, a vbe refund igho a. I ọmọ na, ọ wa rhie mẹ. A wa rhie ọmwa ne uwẹ, u wa gbe zaba ku. Wẹ ma miẹn gẹsi mẹ ya nian. Ghi iran, I dọla gbe iran yi. Wẹ ne iran rhie account number ghi iran nọ, ne u ghẹ ẹre, ne u ya ghẹ ẹre. Ẹni da gbe, ọ wẹ too much gbe. And ẹ vbe sẹ na, u ye ne igho wẹ nian agbọn, ghe wẹ nian. Vbene u zigho, mẹ ne ọ zẹghe mwẹ, look at it. Hey! My sister, I refund igho rhọkpa. Ọtẹn mwẹ, ọ gha ni mọ hẹ wẹ ya gui. Da lọ yẹ, ma ma gui. Wa rhie mẹ. Igho a rhie mẹ. Ẹ, wẹ ka mẹ. Uwẹ ti fiẹ nẹ. Igho ka mẹ. Isu wẹ si mẹ ọ. Ọni mẹ. Ọni mẹ. Isu wẹ si mẹ ọ. Oh, uwa sota o, ẹ i mwẹ ma mwẹ, I ghi viẹ, I miẹn ma gbọn mwẹ, I ghi viẹ, ẹ i mwẹ ma mwẹ o, I ghi viẹ, I miẹn ma gbọn mwẹ, I ghi viẹ, I ghi viẹ, I ghi viẹ, I ghi sẹ yẹn do sẹ o. I ma miẹn ne ọ rhie agbọn, oya yẹn do re. Osa yọ obọ, Osa wọ na mẹ, Osa erhunmwu mwẹ, uwa sota o. Osa yọ obọ, Osa wọ na mẹ o, Osa erhunmwu mwẹ, uwa sota. Te I miẹn agbọn wan, emwi ne I ye mwẹ, a gha sẹ ọmwa, ọ na sigbe ọvo. Ẹ i mwẹ ma mwẹ, I ghi viẹ o. Ẹdẹ vbe mu nian baba ne baba, rhie junction. Emwi ne ọ ma ne ọ rre junction baba ne baba, u gie sẹ ọmwa obọ. A ghi kpẹ ya fẹfẹfẹ ni ghi rre junction ni vbe na. Baba, mẹ iran bẹghe ya mu baba ne baba. Mẹ iran bẹghe ya mu baba ne baba. Baba ne baba, ọni ẹmwẹ ne I do rinmwian wẹ baba ne baba. Sẹ o. Ọmọ mi. Ọmọ, ota, wa viẹn viẹn makeup. Wa viẹn viẹn makeup, u gua ne erhu, u miẹn ehọ. U ma ghe vbe ya na ghi wa agbọn na, a i mu ya ye obọ Osa. Lare, iyobọ o. Mummy, iyobọ i ya sẹ junction sin. Ẹ ghi eba o. Iyobọ vbe ne erhu. Ọ ma ghi rẹn ghẹ emwi ya na ghi wa agbọn na, a i mu ya ye obọ Osanobua. Nana ni ma vbe ke na miẹn ne ọ ma vbọ. Ma vbe jọ ọkpa ma vbe uwa ya. Wẹ vbe iyobọ ne ọ ma erha uwa, wa ne erhu, wa vbe ne uwa ye vbọ, wa vbe ladian na, wa vbe miẹn bẹbẹ ya gbẹbọ, wa miẹn igho agbọn rere. Rẹn ọkpa vbe miẹn igho agbọn rere, ọsẹ Osanobua na vbe rhie ba ẹre ne u da ye vbe tie Osanobua yọ. Ọmọ khin, ọmọ khin ne uwa khian. Afiangbe Osa gu ẹre ọ. A mu igho gu mwẹ. Ahian. U ghi mwẹ iziengbe. Irẹn ghi winna na ne u ru na, ẹ i re ọvbokhan. Sokpan ọkpa ne eva nọ, u khian ghi mwẹ iziengbe, emwi hia fẹfẹ gha dunmwu. Lọ te mwẹ, ẹ i viẹ, iziengbe u khian ghi mwẹ. Osa gha wẹẹ, ye mwẹ, Eghosa sẹ, emwi hia fẹfẹ gha dunmwu, u ghi mwẹ iziengbe. Sokpan, emwi hia fẹfẹ gha dunmwu. Ọ gha dunna, ọ gha dunna. Emwi mẹ khian wa je. Emwi khian ma wa je. A bẹghe ne I tama ruẹ sin, iziengbe u khian mwẹ. Mẹ tobọ imẹ ne ọ rre emwa, ẹ i tama vbe rre ne imẹ, sokpan wa ru ruẹ, u ghi mwẹ iziengbe ọtẹn mwẹ, u ghi mwẹ iziengbe. Eh? Wẹ vbe emwa na sia? Sasogie, wẹ vbe emwa na sia? Wẹ gua emwa na si? Mẹ nọ. Vbe iziengbe, vbe ẹko. Ẹgiẹgiẹ, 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 ẹgiẹgiẹ. Ẹsosa! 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 Iye mwẹ, iye mwẹ, okaro, ogieva, ogia, ọna ma vbọ, iye wa, iye mwẹ, avbe, iye mwẹ, avbe, iye mwẹ, iye wa, ya tu na ma mwẹ, aru, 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 owa ma, owa ma, owa ma, owa ma, vbe ẹgbẹe na, iye mwẹ. Iye aru, u miẹn ọgbalọ mwẹ, oghọ ma ru, iye mwẹ, ugbe, ugbe. Ye ne ọ gie uwu, ye ne ọ gie uwu, ye ne ọ gie uwu. Ivia, iye mwẹ, iye, a ghẹ rẹ ma na. Ye ne ọ gie uwu, iye mwẹ, ye, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ. Lare wẹ na ne u ma ma na. Vbọ sunu, wa miẹn vbe agbọn yi? Wa kpa ba yi. Egbe ma na wẹ, I ru kha odọ ni yọ, u yọ vbe u yọ khuọ, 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 khuọ. Wa miẹn yi, wa ru wẹ. Wa khuọ ni. Eh? Uwẹ? Uwa ma? Hey, hey! Ẹvbo wa doghe o, wa doghe sinima na, sinima na yi doghe. I, uwa ma? Ẹ o, uwa ma mu wẹ, oriri ma gbe ko wẹ, u na wẹ, ekeri mẹ na do ẹki na. Wa do ye kpa ya kunu mẹ customer fi kua. Eh? Hey, boy, u gha emwi ne ọ gha ma nuẹn, vbene wa ghe wẹ na, I ke ra omẹ, I ke ra omẹ, I ke ra ẹre, ẹkun mẹ bẹghe wẹ ma na, ẹkun mẹ bẹghe wẹ ni kiki na, disappear. U ye vbe ma? Sẹ! Sister, sister, a kuri ye, a kuri ye, gbe ọ ba gbọn. Ẹsẹkẹsẹ kẹ la wẹ gbe, ọ kuri ye la wẹ gbe. Ah, ah. Ọkọ mi ọkọ na o. Ọkọ mi ọmọ sẹ ba yọ mọ ru. Eh? Ne ulu wa kua mẹ ye, la ọ ide. Hey, ya gbọ ọkọ ya mẹ. Ẹ i miẹn ma mwẹ, I ghi viẹ, I miẹn ma agbọn mwẹ, I ghi viẹ, ẹ i miẹn ma mwẹ o, I ghi viẹ, I miẹn ma agbọn mwẹ, I ghi viẹ, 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 I ghi viẹ o, I ghi viẹ o. Sosa. Rhie ma fi. Rhie oyi mwẹ. Vbene ima gba ya kako ẹre vbe na do wa. Ke gọ khan ye. A ke do miẹn emwi ọkpa rre vbe. Irẹn ghi sẹ avbe ẹre uwa ya ru. Ma wa sẹ ne I gha ya gbe ogie gbe ogie wẹẹ, mẹ a i mu igho ye obọ, I i mu igho ye ẹse ẹre. Ọ ma gha ọdẹ hiehie. Do kẹ ne ọ gbe ọdiọn na te ẹmwata. Ẹmwata ne ọ wa rrọọ ne ọ wa khin. Osanobua rẹn ne ọ yẹn. Emwi ẹvbo ne u tama rẹn. A ma lẹ ẹgbo ne ẹre wa la, A na do gban nọ. Sokpan, iyayi, a do gban nọ. Ọ ya khin na. Sister, mẹ I ya kẹ wẹ bọ rẹ. Wa vbe aro ẹvbo nọ wẹ I do gualọ wẹ. Sokpan, iwinna ne I gha ru vbe dia kẹrẹ a do ma ya vbe a, ẹ ma sẹ te sẹ, ọ zẹ ma te si gbe kẹrẹ a dee. A họn do gualọ wẹ. Iye mwẹ ne u khare, sokpan nọ, emwi ne ọ wa da mwẹ vbe orhiọn na, ẹre ovbi iye mwẹ. Ovbi iye mwẹ vbene ọ khian ẹre ma rẹn, I ma vbene I ya miẹn ọẹn. Vbene I ya miẹn iyobọ ẹre. Ẹ i viẹ, wa mwẹ ye na. Kevbe kevbe ne u ya gualọ wa miẹn. Ọtẹn ne u kha na, ọdọ na ye ara agbọn. Ẹ i re Osanobua ma gu ẹre miẹn tokpa. Ẹ i viẹ, wa miẹn ya Osanobua. Honestly, koyo. But I te mwẹ wa yo tama wẹ. Sister, la wo. Iye wẹ. Igho ni ye wẹ, ẹvbo wa han. La wo. Anytime. Ode wẹ ye wẹ a. La wo. La wo. Sister. I ma miẹn ne ọ rrie agbọn, ọ sẹ yẹn do sẹ o. I ma miẹn ne ọ rrie agbọn, ọ ya yẹn do re. Osa yọ obọ, Osa wọ na mẹ, Osa rẹn ru mwẹ, uwa sota o. Osa yọ obọ, Osa wọ na mẹ o, Osa rẹn ru mwẹ, uwa sota. Te I miẹn agbọn wan, emwi ne I ye mwẹ, a gha sọ. Ah, ọni ọ na bun gbe. Ọ bun gbe, ọ bun gbe. Calm down. Okay. Orinmwẹ, lahọ, wẹ wa rhie abe vbe orinmwẹ, lahọ. Egberra kevbe egbe iyuẹ, iran rẹn ne sẹ rẹ wẹ, mẹ ọ gberra, mẹ ọ gberra. U ya sẹ ọtẹn nọ diọn, mẹ ọ gbe, lahọ, orinmwẹ, lahọ, ya bọ mwẹ. Sosa, lahọ, ya bẹrẹ mwẹ. Uwẹ ọ ma orinmwẹ, uwẹ ọ ma. I te mu ẹmwẹ wẹ ye obọ. Uwẹ ma gia gbe. Te iran gbe mwẹ, te iran gbe. Uwẹ na, iwinna ni gbe uwẹ na, na mẹ wẹ, ọ sẹ ye ne gbe na nia. Ọbo nia, ọbo wu, lahọ, lahọ. Honey, it's okay. I know you might be a burden, you know. There's not much of pride. Your father will come back no more. Okay? So thank God you are alive. All right? Okay, okay. Osa zẹ ne ọ ma hia. Oh, uwa sota. Ẹ i miẹn ma mwẹ, I ghi viẹ, I miẹn ma gbọn mwẹ, I ghi viẹ, ẹ i miẹn ma mwẹ o. Ma miẹn, ẹdẹ ni kpa ye gue ne u na su mwẹ, I sẹ ke na la moto. Iran kpa die du. I wa si ruẹ do zẹ, I wa kere moto ye, ne ka wa dekun. Igho na. I wẹ do iyobọ mẹ ne u gu mwẹ gualọ owa ne brother gie ma mwẹ. Ke do miẹn ikpa, wẹ I ke ikpa ma wẹ na gba wọ sẹ vbe wẹ do wa. So, vbe I vbe rre na, na wa vbe call ẹ, u do miẹn nẹ. So, emwi wa vbe da dee na. So, Sagie ni, very good, very nice guy. Sagie. To ma ghi ye. Iyo, Osagie na wa gba gbọ fi etọ. Ọbokhian. Oyo. Ọ wẹ a gele ha wẹ sẹ nian, wẹ ghi ye wa kọ fi etọ. Ọ ni sẹ. Vbe na wẹ mi na. Yeah, agbe. Ọ ni sẹ o. Ọ ni sẹ. Agbe ọjọ ku ẹgbẹ, na igba ire na. Ọ na kọn dẹ. Ọjọ ku ọ ni sẹ. Ya agbọdẹ, ya agbọdẹ vbe do. Mo na ta ọdia fi etọ, mo ma ni wẹ họ. Ọ ni sẹ vbe do. Agbe. Ko yo mu ẹkpo wẹ ye otọ. I mu ye otọ. Agbe mu ẹkpo otọ ẹdua ivbe ye na. Ena ghi igue mu ẹkpo ye otọ la ọ. O hẹn ti mẹ igue a. I mu ye otọ. Agbe, ẹ o yin mwẹ na yi vbe igue a yi vbe do. Wa do vbe ye na. Mu ẹkpo ye otọ. Ọ ma, de ẹkpo ye ma o mu otọ. Erha ivbe wo, egbe ivbe ye. Ẹ? Aro nọ khia etọ ifo nẹ a. Osa. Bro, fún mi. No, sir. Erha ni ye wo. Oh my God. Wa. Mẹ miẹn igho dọ gha zẹ ye. Awọ kẹkẹ gha khia ẹre nia. Erha mwẹ, okhuo ne ọ ru dugbe, a ru uza ne ọ do, uza ne ọ zẹ vbe igue. Wẹ ye vbe ne ya khuẹ Esosa vbe iyobọ ye igue rre. Erha mwẹ, ọ gha mwẹ obọ vbe ya. What? Ne ọ fia wẹ avbe ọdiọn wẹ ne ya, ne ọ fia wẹ iran ya werriẹ, ne a na miẹn iran rhọkpa ma na ghi rẹn emwi na ghi ru. I do ghẹ ivbi do ghẹ, ọ ma gu mwẹ na sa gbe ọban lọ mwẹ egbe rhunmwuda emwi hia ne ọ vbe ru vbe ẹvbo nii. Ọtẹn mwẹ, ọ too much egbe. Wẹ a ye wẹ. Ọma, wẹ ma sẹ na vbe viẹ ye. Ọma, emwi ne ọ sunu sunu nẹ. Really, just sama wo sunu ghẹ sunu, so. Ama rre nẹ. Ọ rre nẹ. Eh? Koyọ. Wa ẹ nẹ sha. Ama ẹ o, ẹ wa mu ye otọ ẹka, mẹ mi go ya. O ẹ. Ọma, wa wẹ, wa ẹ. Wa wẹ. Koyọ, wẹ rhie evbare sian. Ẹ rhie evbare sa. Ubẹ, echichi nọ, lele mwẹ kpa igue rre, ẹ i do ese do. Ẹ wa bu ẹkun wa mi no gbe mwẹ ne kherhe. Sosa. Ẹ Sosa. Ẹgbẹ bu ẹ, ọdún wa. Koyọ. Ẹ ya dé nu ẹ ko wa. Ó pé mo kọ fẹ́ tẹ̀. Ẹ, mo kọ́ ya. Ẹ jẹ́ ọ̀fẹ́ tó wẹ. Mo ma ka gbo. Ẹ? Wẹ ne wa ni wa mo sẹ wẹ jẹ fotọ ni sẹ. Bẹ, a mo fẹ gbe. Mẹ ka wẹ nọ sọ ghi na. Ma wẹ gba lo ha le, ha le, ha le. Ẹ? Iwe ma de na, wẹ mudia. Ah, ọ wẹ egbe wẹ tọn gbe. Lahọ, wẹ zẹgẹ na kpa. Ma de nẹ, ma na na. Iya, ma de nẹ ọre. Phone wa, or two, imẹ mu vibration thing. Hello? Mẹ wa ku bana, mẹ ku bana. Ah? Dekẹre ya sunu ni. Ihọn nẹ, ihọn, ihọn, ihọn. Ete de. Ọ vbe de na. Iran wo Osasogie wu. Ah! Iyo. Iran wo wu ye hotel. Ye hotel. Vbene ima wu wa guan na, a gbe oka ye Joshua bọ nẹ. Iyo. A gbe bọ ni ti ku vbe di owa. Ya kpa e kan. La wẹ ye gba zẹgẹ, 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 Nicole Frank, Nicole Frank. Iyo. Hello. Frank, wa ye, wa ye, wa ye, wa ye, wa ye. Lahọ, wa gu mwẹ wa gẹ, wa gu mwẹ wa book flight mwẹ baba na. Igẹ, ewebi wa miẹn na, ewebi, e wa miẹn na. Wẹ de dia de. Book a ticket. Ma miẹn egbe na. Okay na. A de lahọ na kpa. Ẹhẹn, madam, ẹ ma nene unu wa. Emwa na nọ. Okay, oya. Wa lahọ, ne ima ke wa emwi wa si. Ẹ rre 2 million wa, wa lahọ. Madam, see, madam, listen, listen. I've warned you for the last time. Ẹ dẹ gbe tama mwẹ anything about bribe. Ye police no dey bribe. You understand? I'm a good Nigeria police force. Okay? Ọkhọ wẹ dey 1 billion. 3 million. Okay, take her, my friend. 3 million. 4 million. Take her, my friend. Come on, go down. Take her. Million o. 9 trillion. Decide the number. Abola here, boy. This one get. Okay, my friend, hold on. Get it, get it, get it. emwa ne imẹ wẹ ne ọ do supply mẹ cement ke ne ọ dia rre, cement ma gia mu rre. Ya ye emwa khuẹ. Ọmọ, gia rrie owa. Gia gba, ena ne uwẹ do na ẹmwẹ sa. Iro ya ne u wu na, ẹmwẹ emwi ne ọ fian gbọghọ. Ẹdẹ ọmwa mu, ọ ghi ra mu ghi yu ẹ, mu ghi tu ya ne u ya, ọ ghi wẹ, ẹdẹ ọmwa mu, ẹ bọ tọ ne u wọn. Osa zẹ ne ọ ma hia, o, uwa sota o, ẹ i mwẹ ma mwẹ, I ghi viẹ, I miẹn mwẹ agbọn vbe mwẹ, I ghi viẹ, ẹ i mwẹ ma mwẹ o, I ghi viẹ, I miẹn mwẹ agbọn mwẹ, I ghi viẹ, I ghi viẹ. I ghi viẹ, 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 I ghi viẹ o, I ghi viẹ o. I ma miẹn ne ọ rrie agbọn, ọ sẹ yẹn do sẹ o. I ma miẹn ne ọ rrie agbọn, ọ ya yẹn do re. Osa yọ obọ, Osa wọ na mẹ, Osa rẹn ru mwẹ, uwa sota o. Osa yọ obọ, Osa wọ na mẹ o, Osa rẹn ru mwẹ, uwa sota. Te I miẹn agbọn wan, emwi ne I ye mwẹ, a gha sẹ ọmwa, ọ na sigbe ọvo. Ẹ i mwẹ ma mwẹ, I ghi viẹ o. Ẹ i mwẹ ma mwẹ, I ghi viẹ, I miẹn mwẹ agbọn mwẹ nẹ, I ghi viẹ, ẹ i mwẹ ma mwẹ o, I ghi viẹ.